زردالوی موی مرتا زردش موییم، شویروی کلوبی را مردش موییم. نه در پای شهرتیم و نه در پای پول، بیزار زیرنگ روی هر دشموییم. ما با استاد رستم وهاب هم کورس بودیم، 5 سال یک جا خوندیم. من افتخار میکنم در دیار انا شعر میخونم که اینجا با ملت توجیک استاد رستم وهاب پرورده است، هدیه کرده است. و من در وقتی که کورس 3 میخوندم سال 1981 یک محفل تشکیل کردم، یعنی که 20 ساله بودم. از همون محفل آمد خیلی در تعطیلات جواب میدادیم. امروز خودم 62 رو پر کردم، با 63 به عمر پیغمبری داخل شدم. محفلم باشد 42 رو پر کرد، با 43 داخل شد، یعنی 42 سال. دو سال با نوقلمان گوناگون کار کردم. وقتی که جوانتر بودیم، قوه و قابلیت بلند بود، راست گپ کسی که شعر روان میکرد همین دسته دفتراشون در 2 شب تحلیل میکردیم، تو همون اندازه‌ای که میدونستیم مثلا هدیه میکردیم. حاضر باشد فقط مصلحت میدیم، چون که او قوه و قدرت جوانی دیگر نیست. ای گرفتارم گرفتاری سخن، پودی خود رو بافتم یک عمر با طوری سخن. آدم از بیکار بیزار است، تا کاری کنم کارها دشوار شد، دشوارتر کاری سخن. با سخن دار و مداری بیشماری کردم، کشته بسیار میبینم سری داری سخن. ز آسمان ها بر زمین آمد فرو نظاره ام، قامتم خم گشت آخر در ته باری سخن. نوبهار آمد گلفشان چهره خندان دفزنان، هر کسی یاری کسی باشد منم یاری سخن. پادشاه عالم شعر از نژاد آریاست، مولوی تو هست و فردوسی و عطار سخن. با سخن دلبستگان رو ای خدا توفیق ده، تا قیامت باش خیراندیش غمخوری سخن. تشکر. زبان توجیکی. ته توجیک توج جمله انسان، مشو کاهل مشو جاهل بدینسان. زی قانون زبان توکی هراسان در زمین های خراسان. تو کاری کن که باشد زنده چون جان، زبان توجیکی در توجیکستان. تی ازبک با ما بس قرینی، تو هم آسوده در این سرزمینی. الهی هیچ خوری رو نبینی، که با ما هم جوار و هم نشینی. تو کاری کن که باشد زنده چون جان، زبان توجیکی در توجیکستان. تو ای روس ای سعادتمند ملت، تی خلقی با فرهنگ و فضیلت. زبانی ما ندارد هیچ علت، نمی بینی در اینجا هیچ ذلت. تو کاری کن که باشد زنده چون جان، زبان توجیکی در توجیکستان. عرب ای دین و ایمانت به ما پند، زبانت با زبان ماست پیوند. 70% زیاد زبان عربی آید در زبان خود. مکتب کتاب با قرآن و به روح پاک سوگند، اوستا بود ما را نیز بود زند. تو کاری کن که باشد زنده چون جان، زبان توجیکی در توجیکستان. تی چینی که تاریخت قدیم است خطایی، نفوست بیشمار عظمت عظیم است. خدای مهربان بر ما رحیم است، که با همسایه همکاری مهم است. تو کاری کن که باشد زنده چون جان، زبان توجیکی در توجیکستان. تی در توجیکستان ملت خورد، میده ملتو،
ягон тоҷик зинҳорат наозурд, гули фазлат наафсурду напажмурд, ту андар тоҷикистон мекунӣ бурд, ту коре кун ки бошад зинда чун ҷон, забони тоҷикӣ дар тоҷикистон. забони англис э кони гавҳар, забони сабз дар сад марзу кишвар, ба ту моил ҳама дунё саросар, ба ту қоил ҳама дунё саросар, ту коре кун ки бошад зинда чун ҷон, забони тоҷикӣ дар тоҷикистон. те турке ки раҳ бунёд кардӣ, саломат бош моро ёд кардӣ, чӣ мактабҳои хуб обод кардӣ, агар афтодаем имдод кардӣ, ту коре кун ки бошад зинда чун ҷон, забони тоҷикӣ дар тоҷикистон. те иронии соҳибтафаннун, ҳабиби ҳамзабон ҳамҷону ҳамхун, ҳамин будааст ҳукми чархи гардун, ту бар мо шефта мо бар ту мафтун, ту коре кун ки бошад зинда чун ҷон, забони тоҷикӣ дар тоҷикистон. дарӣ э лафзи аз панҷ он тараф сабз, дарӣ ширинтарину бошараф сабз, дарӣ мондааст бо садҳо талаф сабз, дарӣ э ҷон ба ҷону саф ба саф сабз, ту коре кун ки бошад зинда чун ҷон, забони тоҷикӣ дар тоҷикистон. те тоҷик бингар ин ҷаҳонро, фуруғи офтоби ориёнро, шинос эмомалии қаҳрамонро, бикун татбиқ қонуни забонро, ту коре кун ки бошад зинда чун ҷон, забони тоҷикӣ дар тоҷикистон. дар давраҳое ки тинҷӣ оромӣ буд, гулоб бӯи хушбӯ доштанд. гули сиёҳгӯш ба худаш як бӯи хушбӯ дошт, гули лола ба худаш, гули садбаргу агар як бута гули садбарг дар пеши як идора дуд дар як назди ҳавлӣ буд, ҳамун ҳавлӣ бӯи гули садбарг мегирад. нигоҳ ку ки вақте ки ҷанг шуд, вақте ки мо ҳамдигара нафаҳмидем, вақте ки ҳамдигара нашнохтем, вақте ки хун рехтем, гуло ҳам қаҳр карданд, бӯи худашона гирифтанд. дар тамоми рӯи дунё меравӣ, гул дигар бӯ надорад. гулои хушбӯ аст, гулои ранги ба ранг, раста ба раста, ҳама гули зебо, вале гули хушбӯ дигар нест. ҳатто дар кӯҳистон ҳам мисли даври тинҷи амонӣ гуло ин хел хушбӯ нестанд. барои ҳамин бӯи гул ном дорад ин шеър. гул аввал кам ки буд бӯи хуше дошт, тароватбахш ҳусни дилкаше дошт. дигар буд чеҳраи дилҷӯи садбарг, ба ҳар су паҳн мешуд бӯи садбарг. вале имрӯз гулҳо раста раста, ба тақдими азизон даста даста. ҳазорон шакл доранду қашанганд, нафису дилрабову ранг ранганд. ба дунё рангагулҳо бешуморанд, вале онҳо тамоман бӯ надоранд. чаро аз бӯи гул ёрон дарак нест, муаттар зон машоми гулпарак нест. магар бӯи гул аз одам рамидааст, магар бӯи гул аз олам рамидааст. худовандо ба рағми синасардон, ба дунё бӯи гулро бозгардон.